Dwi eisiau dweud diolch yn fawr I person arbennig sef Annedd Hughes o BBC Radio Cymru a nôl atan ni heddiw ar gyda'r Panad a dros. Felly, y cwestiwn cyntaf sydd gennym ni ydy, ble wnaethoch chi eich gyrfa ddechrau? Wel, eisiau coleg yma Mangor, felly eisiau coleg Mangor a nes I astudio Cymreig. A wedyn, o'na gwrs, o'n i'n gwybod beth wneud wedyn. O'n i'n gwybod beth wneud ar ôl gorffan yn coleg. A wedyn, na swydd oedd I fyny fo rownd a rownd, lle o'n ni yn dreifio'r car, felly nôl yr cast a'r actorion a yn amlwg rownd a rownd efo lot o blant ysgol ddim yn gallu dreifio. So o'na joban yn mynd fatha dreifar. A na I dreifio am hwnna. A nes I gael y job yna yn yr ha ar ôl I fi orffan coleg. A wedyn, o'n i'n gwybod beth wneud ar ôl hynna. Wedyn, nes I weld, wel, dwi wedi hen, fysa fo wedi bod ar Facebook. Mae'n rhaid bod o mewn papur newydd neu rhywbeth. Nes I weld hysbyseb yn deud bod yna gwrs dysgu am bod yn person news yn Bangor. Newyddiaduraeth di'r enw mowr, Cymreig, journalism. Mae hwnna'n swnio'n yn ddiddorol, achos o'n I licio gwylio newyddion a fatha stwff sy'n mynd ymlaen yn y byd a bethau. A wedyn nes I wneud hwnna wedyn. Nes I wneud y cwrs newyddiaduraeth, a wedyn es I lawr ar ôl hwnna, nes I weithio I Champion. Champion 103. Yr orsaf radio, fo Cef Bach a Terry Phibbs. Cofio hwnna. A wedyn ar ôl hynna, es I weithio I Cyngor Sir Fôn, es I weithio I Coleg Meirion Dwyddor, a wedyn nes I weld advert arall, a mi oedd hwn yn y papur newydd hefyd, yn 2004, boys, 20 mlynedd yn ôl, yn dweud bod nhw eisiau pobl news i'r BBC yn Gaerdydd. Felly nes I wneud cais, nes I dweud, helo Aled Dwyd, yma dwi'n gwybod wneud, a wedyn nes I fynd lawr I Gaerdydd, nes I fod yn dyn news I Gaerdydd o 2004 a 2010, a wedyn dod yn ôl I weithio wedyn yma yn y gogledd yn 2010. Felly dyna di'r atab official, dyna di'r atab swyddogol, de, boys. Ond ges i'r job, dach chi'n gwybod pam? Am bod dwi'n meddwl, de, am bod fi licio siarad, ac am bod fi licio pobl, de. A ti'n gwybod lle nes I ddysgu fwyaf? Gweithio tu ôl I bar mewn pub. O'n i'n gweithio yn y ship yn Llanbedrog ac yn y glob yn Bangor Uchel. A pan ti tu ôl I bar fel la, de, mae pobl yn dod ata chdi, illa bod nhw flin, illa bod nhw wedi ffynnu fo rywun, illa bod nhw'n hapus, illa bod nhw'n siarad am bêl-droed, illa bod nhw'n siarad am newyddion. Ti'n dechrau dysgu am wahanol bethau. Ti'n meddwl, os yw'n lle wrando, dysgu dipyn bach am hwnna, dysgu dipyn bach am hwnna. Felly, dyna dwi'n meddwl ydy pam bod fi'n gwneud beth dwi'n gwneud, achos bod fi'n gweithio mewn pub. Achos mae hynna yn dod drosodd yn yr agloradod yna. Achos ti'n siarad o'r pobl yma, bod tro ti'n siarad o'r nhw, ti'n adros o dan o'r ando, ti'n pos, mae'n bwysig bod ti'n gwrando ar yr pobl yn dweud pan ti'n siarad o'r nhw. Mae yna beth neis I ddeud, a dwi'n falch bod chdi wedi ddeud o, a diolch am ddeud o, Michael, achos mae'n bwysig, pan oedd pobl yn gofyn I plant fi ers talwm, beth I gwaith dad, oedd nhw'n dweud siarad. Achos mae'n wir dydi? Dwi'n anghytuno fo nhw, achos dwi'n meddwl na chdi sy'n iawn, dwi'n meddwl gwrando di job fi. Na chdi, A mae'n wahaniaeth oes met. Oes, achos fatha o bod cyflwynydd yn gorfod neud Yndi, achos dim y fi di'r person pwysig, ond y person dwi'n holi di'r person. Dyna beth o, dwi'n cyflwyno rhywun diddorol i'r byd wedi gwrando de. So beth yw eich diddordebau? Diddordebau, swn i'n deud, mae'n rhif diddordebau fi, a mae hwn yn atab sydd yn mynd efo'r wal yma, coeliwch neu beidio, o wal dringo. Dwi wrth y modd yn cerdded mynyddoedd. Hwna di'n rhif diddordeb fi pan dwi'n cael cyfle, fel dwi wedi dweud, mae gen I 3 o blant. Dwi'n brysur iawn, ond pan dwi'n cael cyfle, dwi wrth y modd yn cerdded y mynyddoedd. Hwna di prif diddordeb fi. Faint ydych chi wedi dod yn gweithio gyda Radio Cymru? Ti'n gwybod beth, mae hwnna'n gwestiwn da fi, nes I ddeud bod fi wedi mynd I Gaerdydd, ydych chi'n gofio? Felly nes I ddechrau fel dyn news 20 mlynedd yn ôl. O'na dipyn bach yn o'r Radio Cymru, o'n i'n gweithio Wales Today, Radio Wales. Ond felly, mae'r cysylltiad fi fo Radio Cymru mynd yn ôl 20 mlynedd, ond nes I ddechrau'r rhaglen yma ar Radio Cymru 2016. Mis yma, mis Ebrill 2016, felly 8 mlynedd
yn cyflwyno'r rhaglen ar y... So mae'r rhaglen chdi'n 8 oed lle ynddo? Ydy, rhaglen mi'n 8 oed mis yma. Be bod hapus i'r rhaglen? Wel, ie. 4 o Ebrill oedd hi. So 8 mlynedd. Ia, a wedyn dwi'n cofio hefyd, nes i ddathlu heddlu'r rhaglen yn 40 hefyd do. Do, yr orsaf, do, Radio Cymru ti'n iawn, do, mi o hynny chydig flynyddoedd yn ôl, oedd. Oedd. Dwi'n gwybod pa flwyddyn, 2022 oedd. Ie, dwi'n meddwl yn ystod y pandemig oedd o de. Ie, a ti'n siarad i ddewin fflyrth o de. Na chdi, oeddach, ti'n iawn, da chi'n cofio Ia, nes i watchad hwnna. Do, 40, ti'n iawn. Beth i weld ffordd gorau o dreulio amser hamdden? A treulio amser hamdden wedi bod efo teulu a ffrindiau. O, ie. Ydy cael amser i stopio, achos mae'r gwaith dwi'n neud reit brysur. Dwi'n mynd i lot o lefydd gwahanol yn ystod yr wsos wedyn. Pan mae'r penwsos yn dod, mae'n braf cael jyst treulio amser efo ffrindiau a ia, jyst stopio. Dyna di peth dwi'n licio neud fwyaf. Pwy yw eich arwr? Arwr ydy Nelson Mandela. Nelson Mandela di arwr fi. Oedd o'n arwain De Affrica. Pan oedd na bethau hyll iawn yn digwydd yna wedyn, oedd o'n ddyn dewr iawn, ac oedd o'n ddyn heddychlon iawn. A nath o'n neud lot o wahaniaeth i'r byd. O, na fo. Hwnnw di arwr fi. Na fo. A fedrwch chi ddweud dipyn am hanes eich bywyd? Ges i'n magu, ymhen llun, ges i'n magu yn Llanbedrog. Ond le braf, dwi'n gwybod chi'n gwybod, mae'n bentra bach ar lan môr, felly oedd llawer iawn o'r ha ar ddiwrnod fel heddiw, oedd yn lan y môr. Ie. A dwi'n un o 3 o frodyr, felly mae gen i 2 frawd, fi di'r canol. Mae mam a dad yn dal yn byw yn Llanbedrog, dwi erbyn hyn yn byw yn Sir Fôn. Yn Llanfair Pwllgwyngyll, goger y chwendrobwll. Llanfair goch. Diolch yn fawr iawn, Michael. Yn dŵf anno, dwi'n byw. A mae'na ar dy draws di, sori, mae'na wyl. Oes, gwyl. Goch. Da iawn, a maen nhw wedi gofyn i fi gyflwyno yn fanna, wedyn byddai'n cael gyflwyno Fleur de Lis, gobeithio. Yndi, felly dyna, o Llanbedrog, a dwi'n Llanfair Pwll rwan. O, na fo. Pa elfen o'ch gwaith ydych chi yn mwynhau? Mynd allan. Dwi wrth ymwneud bod yn y studio a siarad tu ôl i'r meicroffon, ond ar ddi Gwenar, di'r rhaglen fi ddim ar yr awyr. Felly dwi'n cael mynd yn y car adeg hynny, a dwi'n mynd i wahanol lefydd i sgwrsio fo gwahanol bobl. Ac i fi, hwnna di'r rhan o'r gwaith, achos mae'n gret sgwrsio fo pobl lawr ffôn neu ar Zoom. Pan ti'n mynd atyn nhw, yn lle mae nhw'n hapus, a ti'n cael panad a sgwrs efo nhw, a biscuit a clonc iawn. Dyna dwi'n fwynhau wneud, mynd i gyfarfod pobl yn ei milltir sgwar. Ac wrth gwrs bod hynna yn plethu i dy raglenni diolch wedyn dyr. Yn union hynna, Michael, achos mae'n creu sŵn gwahanol wedyn i dy raglen, lle bod bob sgwrs lawr lein ffôn. Ti'n ella mewn rhyw gau yn Ber Gelart, neu ti'n mewn rhyw digwyddiad mowr yn so mae'n creu sŵn gwahanol i radio wedyn. A wedyn os yw'n dod y radio fi yn swnio mwy diddorol i phobl wedyn, gan bod nhw'n cael enghraifft o bethau gwahanol, de? Ti'n hollol iawn, ti'n A'r awyrgylch o llew ti ar y pryd. A ti'n gobeithio bod y bobl trwy radio yn gallu dod yna efo chdi, os ti'n neud y job yn iawn, mae'r radio, nath rhywun ddeud rhyw dro, a dwi'n meddwl, diolch yn ei sens pan ti'n meddwl am peth ond eto mae o. Mae lluniau'n well ar y radio, achos ti'n gorfod defnyddio dy ddychymig i greu'r... Dwi'n meddwl bod hi'n dall sydd fath o le. So mae pa rhywun wedi deud hynna rhyw dro, dwi'n meddwl bod hwnna dda, mae'n bwysig, da chi'n iawn. Os fedrwch dewis un gan sydd yn meddwl rhywbeth a beig i chi pa un fysach chi'n ei ddewis? Dwi am ddewis artist o Sir Fôn di enw fo, dwi'n cofio enw iawn o, ond Toco Mololo mae'n galw ei hyn, a Seibiant ydy'r gan. Ti'n gwybod be, dwi'n gytuno chdi? Wyt? No. O, dwi falch. No. Achos dwi'n meddwl bod ti wedi dod allan fel oedd y Gwanwyn, fel oedd y Gaea Tywyll felly mis Chwefror Mawrth, oedd y gan allan. A oedd hi'n hafaidd, ac oedd hi'n neis, ac oedd hi'n wahanol. Felly, dwi'n mynd i ddewis honna, Sgai. Sut wyt ti yn dewis y caneuon ti'n chwarae o dyr? Dwi ddim yn gwneud hynny. Di hynny ddim yn rhan o'n waith i. Mae yna griw sydd yn rhoi'r holl beth at ei gilydd, a mae'r cyfrifiadur yn dewis wedyn. Wyt ti'n deud, mae'r cyfrifiadur yn cael gwybodaeth am wahanol gyfnodau, neu gwahanol artistiau, neu gwahanol fandiau. Mae'n bwydo mewn wedyn. Wedyn ti'n gorau gwneud yn siŵr nad ydy'n rhaglen ni wedi chwarae'r un gan a'r rhaglen sydd wedi bod ymlaen. Ne, rhaglen o byd. Na chdi. Wedyn, mae yna gyfrifiadur yn gwneud y gwaith yna, Ros. Iawn, so ti'n yn gorau stresio a meddwl pa ganeuon i reid a beth sy'n dod ar ôl i gilydd. Na, dwi'n canolbwyntio ar
gyflwyno gwybodaeth a sgwrsio efo bobl. A mae'r music yn gweithio ei hun. Iawn. Ac wrth gwrs, dim chdi sy'n gyfeirio am o'r sgyrsio chwi. Na. Fyswn i byth yn gallu gwneud beth dwi'n neud ar fy hen fy hun. Ni ti dim beth. Dwi'n rhan o dim, maen nhw'n gweithio'n galad iawn yn dod o hyd i bobl ar draws y byd. O'n i siarad efo boi o Singapore dyn o blaen, o'n i siarad efo boi o Ffrainc. Mae lot o waith yn digwydd i gael hyd i'r bobl yma. A job fi ydy gwneud yn iawn a gwaith y criw sy'n ymchwilio. Os ydw i ddim yn gwneud yn waith i, nes dwi wedi methu darn o wybodaeth yn y briff maen nhw wedi reid i fi cyn i fi agor y microfon dwi wedi methu nhw a dyn am yn iawn. So, un neu rhagor y radio, pa fel mi ti'n gorau codi? Dwi yn yngwaith te hanner awr wedi 6 bob bora. Waw. Te hanner awr wedi 6 bob bora. A dwi'n rhagor i wneud ond naw? Na. Wedyn dwi'n cael panad, dwi'n mynd drwy'r papura, dwi'n dod o hyd i straeon gwahanol, diddorol o'r papura. A wedyn, yn aml iawn, mae yna sgwrs i recordio flaen y rhaglen, dydy pawb ddim yn gallu... Na, di siwr. Na. Rhwng 9 ag 11, felly mae yna pre-records. Iawn. Am 7 neu 8 wedyn, ti'n gorfod bod yn barod wedyn, erbyn 9. So ti'n gorfod dod yn y studio mwy buan na felly, mwyn i chi gallu gwneud eich 3 recordings weithiau. Na chdi, a fel bod fi'n barod, bod fi'n gwybod reis, dwi eisiau gwneud hwn yma. Mae gen ti rhyw fath o drefn wedyn, fel bod chi'n gwneud tro. Swn i'n licio, swn i'n gallu cyrraedd am 9, chos swn i'n cael bod yn ymwelyn hi. Dwi'n gorfod bod yna'n barod i fynd dros. Wyt. Swn i'n licio deud, diolch yn fawr iawn i chdi Aled am ddod heddiw. Mae'n eich di diddori dipyn do. Edrych ymlaen. Rodri a Michael, diolch yn fawr i chi chdi am ddod iawn. Diolch yn fawr. Croeso. Diolch yn galon am y croeso. Diolch yn fawr iawn. Diolch am y gwahoddiad. Diolch yn gwestiynau da iawn, boys. Wel ia, diolch yn fawr iawn da. Diolch. Diolch Aled. Ia, diolch.